uas muaj paub thaiv ruam no, txawm sib yuav ua teb ua chaw, hais txog peb lub teb chaws Hmoob no tsis yog hais tias yus ua rau tau, tsis yog hais tias yuav mus hawm mus tua. No los peb tuaj ua si no na, tuaj ci nqaij noj ua si lub 6 hli ntuj 2011 hnub Sunday na. Peb tuaj ci nqaij noj ua si ntawm kuv txiv nkawd tsev. Tsis nrog koj tham los tij laug, tab sis mas ua li no tij laug. Xav tuaj txais li ntawm 10,000 ntawm koj dollar ntawm koj, xav tuaj txais 10,000 dollar ntawm koj coj mus xa mus pab teb chaws. 10,000, siv nyiaj siv txiaj, nej yuav ua teb chaws Hmoob txawv tag li no. Tij laug Laib, kuv xav hais tias nej tsuas tsuas ces nej cia li txais nyiaj rau peb ces peb coj mus ua ces lwm hnub peb tau mov tau tswv thiab tau nyiaj tau av ces nej los peb thiaj li pub tau nej nyob lawm tij laug Laib. Txais 10,000 los rau kuv xwb los mas, tsam lwm hnub kuv ho mus teb chaws ces nej ho yuav siab liab khiav los ces thaum ntawd peb tsis muaj tsev rau nej nyob na, peb tsis muaj chaw tsis muaj zaub muaj mov txais tos nej lawm tij laug Laib, tsis kam xwb na. Hais ncaj, yog hais tias koj txais nyiaj txais txiaj coj mus yuav khoom siv rau koj lub neej, coj mus xaab xam lub neej rau poj niam me nyuam kam, ho yog koj yuav txais coj mus xaab teb xaab chaw ua teb ua chaw rau Hmoob lawm, txhob tu siab na. Yog txais xwb, hnub Hmoob tawv teb chaws lawm. Siv tsis tau thiab kuv yuav tsis kam os. Yog li cas nej ua teb ua chaw yuav txais ntau tag npaum li ntawd mas. Tij laug, kuv mam li qhia rau koj. Yuav tsum muab nyiaj mus na, xa nyiaj mus rau lawv ces yog koj xa 4,000 mus rau lawv na, ces koj lwm hnub peb tau teb tau chaw los no koj yuav tsum tau ib lub tsev ib chav av li 100 acre, acre av na tij laug. Tus nyob rau Hmoob teb chaws ne, nej los txais nyiaj rau kuv xwb tij laug. Ntshe kuv yuav tsis kam no kwv ntxawg no, qhov koj ntshe yuav tsis qoos. Yog li kuv sim nug koj soj, vim li cas koj thiaj tuaj txais nyiaj ntawm kuv thiab koj twb ho them li cas mus lawm thiab no? Tij laug, hais txog qhov them nyiaj txij thaum uas peb qhov niag program yuav ua Hmoob teb chaws no los na, ces kuv yeej them qhov tseem ceeb yog 4,000 kiag tib npag na. Ho dua li ces txhua txhua hli kuv yeej xa li 50 50 dollar mus ua lawv nqi tsheb thiab nqi nkoj nqi nyob hoom mus nrhiav teb nrhiav chaw rau peb ntag tij laug. Tsis tas li ntawd kuv tej liaj tej teb tej tsheb zoo zoo tsav tam sim no na kuv muag tag nrho li tam sim no na. Tam sim no kuv muag khaws nyiaj rau hnab ces txog hnub lawv mus tias ua yuav mus lauj, kuv muab nyob hoom thau kiag ces peb nrog mus. Yog li tam sim no koj tseem yuav tuaj txais 10,000 dollar ntawm kuv, koj txais mus ua dab tsi thiab no? Ces tuaj txais ntawm koj no kom koj muab rau kuv no na ces yog txais mus xa mus rau lawv na ces lawv muab yus rub thiab muab yus tso npe ua ib tug ntses hais nyob rau hauv na. Ces thaum twg peb mus txog peb teb chaws Hmoob lawm na, peb lub teb chaws Hmoob ntws kiag li tus dej ntws los rau peb na, ces thaum txog kiag tim teb chaws Hmoob ces yog yus tso nyiaj ntau thiab yus muab nyiaj ntau ces lawv yuav muab yus tsa ua ib tug lav plaj kas no. Ha, tus lav plaj kas. Cas nej cov ua kwv yuav mus ruam tag npaum li, hais lus twb tsis paub hais. Lav thab bas tsis yog lav plaj kas, ruam tag npaum koj twb tsis paub qab. Hais ib tug lav thab bas tau li cas thiab no, ruam tiag tiag, ruam kav tsij nyob raws kev ruam me kwv. Hais txog txoj kev ua teb ua chaw rau Hmoob no ces tsum kiag tsam nej tsis tau tes so ntswg na kwv na, kuv hais ncaj qha rau koj lub pob ntseg na kwv na. Kuv twb tau hnov tej paper news los yog tej Hmoob TV lawv yeej tshaj tawm hais tias nej tus thawj coj cov no ne, yog ua li cas tam sim no nej lub koom haum Hmoob ho ruam thiab no? Tij laug, nej tsis txhob ruam ruam, tsis paub puas tswj na. Peb cov no na, yuav rheev teb rheev chaw rau Hmoob nyob na es tseem yuav hais li koj thiab tij laug. Peb tus keeb thawj xeeb nws yeej yog neeg dawb huv, ua chaw rau Hmoob nyob yeej tsis txhaum dab tsi kiag li na. Lawv yeej muaj txoj kev cai los ua teb ua chaw rau peb ces peb haiv neeg Hmoob nyob no yeej tsis txhaum na tij laug na. Hais txog qhov no peb yeej muaj txoj cai ntug ntoo nyob rau ntawm na, txog hnub peb hais ces peb yeej hais kiag ces peb tus keeb thawj yeej tawm kiag los lawm xwb na tij laug. Hais txog rau tej niag tub ceev xwm thiab tej niag kov peb me me na, peb muaj txoj cai ntug ntoo na. Lo lus hais tias FBI los twb tsis paub, hais tias los twb tsis paub. Ruam tsis ruam koj na kwv, muaj nyiaj muaj txiaj xa mus pab cov Hmoob teb chaws ntawd ces thiaj xum muab yuav qab qab xwb os kwv. No chicken. Li cas nej yuav mus ruam tag npaum, peb hais tias nej ruam los nej tseem hais tias peb tsis paub kawg li. Peb ruam dhau lawm. Tsaug zog los. Noj mov. Ci hwb nqaij noj. Paub kuv mus mloog tau ib ntu no kuv ntse tag npaum no na tij laug. Koj sim nkag kiag mus mloog peb tus tuam thawj lub npe hu Steve Vaj Muas los yog txiv yawg Nrhw. Tsim nom tsim tswv thiab muaj tsim thiab os. Hais lus mas yog lus nom lus tswv nkaus xwb ho lus kam mws xwb ho tij laug. Yuav tsum mus mloog. Ho ruam tag npaum no lawm hnub peb tau teb tau chaw nej txhob los txeeb na, peb tsis kam nej ntxuav hoob nab li tij laug. Kwv, txawm koj tus niag txiv yawg ntxhw txiv yawg nyuj txiv yawg twm txiv yawg nas txiv yawg nab los kuv tsis mloog os. Twb thiaj mloog. Noj liab kawg tsis muaj noob li yog. Li no xwb kuv tsis nrog koj tham. Tej zoo noj no. Nyiaj txiag los ntshe kuv yuav txais tsis tau ib rau koj ib duas na kwv na, txhob tu siab na. Nyab os, txais mus ua qav ua yam rau koj lub neej mas kuv kam na, yog ho yuav txais Neb no tseem waffle. Chicken, beef, and this right here. Puas qab? Qab os. Koj no tsis thiaj xob? Kuv noj pob txha, kuv noj the fork. Koj noj pob txha xwb? Nqaij ntaus los tsis noj, koj noj pob txha na. Koj no tsis Rose? Chicken, shish kebab. Yeah, I don't know what you call this. Ncuav. What? Ncuav. What do you call it? Ncuav. Oh. Pais los? Ok, ok, pais na. Ring koj no tsis? Chicken los? Koj mov koj daim tsis tuaj los? Koj mov tsis os? Hoom xwb. Nej tuaj dej los Rose? Koj mov tsis tuaj? Sit down, sit down, noj tsuag thiaj qab. Koj no tsis tham lawm? Koj no qaib qaib los? Puas qab? No mas. Pokemon. Ask about Zach. Me, tell him what happened to Zach. I still need to talk to Zach. Zach, ib tug tuaj los nws mus ko taw mus tsev, kav liam. Talk to Zach. I was like, how you playing games and get all Fs? Kuv twb play game hnyav hnyav, kuv tsis tau F. Kuv hais zog tau straight F, zaj yav keej kawg tsis tau pom ib tug student lawm. Tau thib yog 10. Kuv pom zaj zaum ib phoj qab, wow, you good man. Kawg di maiv no tsis tau tau F lawm.